Molo chomam. Bhuti molo njani? Phila khona njani chom? Ngiyaphila nawe. Akuthe ngathi uyoyika nje ndoyika. Anikoyiki. Ingathi ndoyika ngongekani mfondini. Anikoyiki cha andikuboni. Ndinalo fear yam. Nam. Igama lami ngingevethandwa. Okay. Nithi hlala apha eMdantsane. Okay. Ungubani wena? Igama lami nguHlumile. NdingowaseQonce. Wow, usuke all the way from eQonce. Ndaza kule blind date. Waza kule blind date? Yeah. Ufuna umuntu onjani? What made you to travel all the way from eQonce ibe kanti uzofika apha? Like yenzeke kanjani lonto umuntu wakho? Okay, kokuqala ndifuna ukwazi isiduko sakho. Singihamba umgama omde kanti siyazalana. Yabo. Ukwazi isiduko. Yonqona uqala ngixele ngesakuba sithini? Kubuze mina kuqala kaloku chomama. Okay, ndingumama Cigha mna isiduko sam. Okay. Born and raised apha eMdantsane kwaTen, ndifunde apha. From here yonke into yam ndiyenzele apha from grade R until tertiary yonke nje lanto. Okay. Yes, ndiphangela apha currently apha eMonti. Andinamntana. Okay. Yes. So, yeah. Okay, mna ndinguSopicho. Mndande lo ngqolo msila yemi uvela bambhentsele. Siduko sami ke so mina ndikhulele eQonce njengoba bese ngichazile ke mina kaniphangeli ndihasla ndihlanganisa ngendlela zami. Okay. Kodwa ke ezisemthethweni andisosaphula imithetho. Oh. Yeah. Kunecacisa lo ndawo. As I asked you, I'm curious, I want to know what you wawusuke ngapha eQonce ube lapha eMdantsane. Unaye umntu, that's what firstly I want to know. Okay. Anaye umntu chomam. Okay. Anaye umntu. Khangela umntu ndibekwe yilondo apha. Lexesha elingakanani usingle? Eselithuba elidana ngoku. All right. Wena unaye umntu? More than a year? Ingabe unyaka mhlawumbi duration ye year or 6 months? Ndizawudibanisa unyaka soon. Wow. Yeah. Akhona amadoda ahlala for this long period bengenabantu. Okay. Mandingayicacisi benibuzile kuqala ba wena unaye umntu? Hayi andinaye mna umntu. Wena xesha lingakanani ungenamntu? I would say plus minus a year. Okay. Or 2. Yes. So I decided to come here, possibly lucky enough. Yeah. Mhlawumbi ungayile mbewu entyala ngayo. Okay, wena chomama ufuna umfana onjani kuqala siqale apha? Yeah. I'm looking for a guy, number one, and he could choose as much. Okay. But if umfana is able to take care of himself, ngoqala leyo, and mhlawumbe ezinye izinto singazixolela. Okay. Andiyazi noba undiphendule nabo nayo umntana? Naye umntana mna chomama. Bangaphi? 2. Sure. There's la say ethi benibone once ethi imatch azange iqale ku-2-0. Ngoko ndicingisa lonto. Not that I mind into yoba ngabe unomntana okanye unabantwana uyabo. Xa ingabakho izawuba ngabam nam sabakhulisa sobayi-2 if ever siyavumana. Naliphawu lokuqala endilithandayo. Yes, but lucky enough I don't have umntana because for you phofu lucky enough awuzuba na drama ka baby daddy. Yabo. So yes, umfana ndimkhangela is just a simple guy, very loving and caring, or who will be able to take care of mna, not financially but ozoba nempatho yophatha njengendoda. Personality wise, even ngaku streamer, I would say
andikhoshwa ngeheight yakho oba ingakanani but uba uthe ncothu nje kancincipha kum yeah Okay. yabona ke I used to love ababhuti baneenteshe ungamind wethu if ever ujim yakho ngxaki Weske bendinenteshe qha ndiyajima ngoku. ujimelani sana unayo ifade okanye unenqayi I prefer amadoda nenqayi Anenqayi ne. Eish, okay. Ndimamele. unayo inqayi but Nayi inqayi siswam. all right when it comes to ukuhustlisha it doesn't matter ubuphangela phi or so on Okay. sizoyenza sobabini imali Yes. yes so unuke kamnandi but do you smell good Umthetho wam. Umthetho wam that's lo ozwoyileyo. that's a tick uyasela Ndihambe umgama omde kodwa Daney yabo. Oh, Kodwa in ndikhaba case- fresh. I just want to feel unazo nendevu Mfana lo. oh okay Hey, isandla Just want to soft, feel. kamnandi. just want to feel your hair Ndiyabamba. hasn't really Like unantoni wenze amanqanqa or what's up une-fade I fade and you know the reason why not that they're against ne okay. qha ndicabukela laa nto yobafuna sobabini sime esipilini because I take time mna xa ndilungisa and then ke ngoku kuzawukhompithwa apha endlini Ndiqonda ingxaki yabo ndi-artist so oh Yeah. uyi-artist ndi-artist. ucula what kind of music Umculo mnandi. umculo omnandi njani but Afropop, hip hop panapa. Wayihleka. okay afropop Yeah. in the hip hop Yeah. earcons Yo ndiyakholelwa kuYehova. okay Kodwa ndinexeshana ndingasayo enkonzweni. But kodwa zezinye zezinto ndisebenzela kuzo right now. so if I invite you to church would you go with me Ndingaya siswam. Ukhonza kwephi inkonzo kuqala? I prefer not to call lenkonzo Okay, yam but ke if ever it happens then I can take you to enkonzweni yam Yeah, ayingxaki leyo. Ndingumntu ofunda iBhayibhile almost every day. wow okay now for me I think you might come close to what I'm looking for Ne. but ke ngoku there is izinto kancinci funeka ndizi-adjustile kuzo but zingalungiseka uyaqonda Ndimamele. so wena ubukhangela umntu onjani Mna okokuqala inhliziyo yam ivithivithi jomam. Yaphuliwe yabo ndifuna umuntu ozoba nenkathalo umuntu ozonyaniseka yabo uba mhlambi into yethu ayisebenzeli sichophe phansi silungisa basayilungisa basifuna uba umuntu akafuna ukuqhubeka atsho endaweni yoba qala ezinye izinto ndi-found out yabo emveni kwexesha. what is your deal breaker kwi-relationship into mhlawumbi into oqonda into yobana yabona one of these things I can never stand it emntwini endithandana naye Umuntu ozawuchubela abanye inkobe zam yho mna ngondishiyeke nompha njani kaloku okay mna ndishiyeke nompha hey andidibenanga naloo nto okay umbona wam yabo ufuna alawulwe nguwe wedwa ufuna uba in charge kahle kahle uyaqonda yeah but kodwa ezinye izinto mhlawumbi zingalungiseka. okay now phofu ke before we go further unayo impatho kumantombazana Ndingumntu ndikhuliselwe ekhaya kuyakhonzwa yabo njengoba bendikhe ndatsho so ndingumntu onobuthixo okay yabo so andingomntu ophakamisa isandla xa ndibona into ayindilungeli ndiye
ndiyishiye. Very important question to ask. Xa ngabe unomsindo like wenza ntoni kwenzeke that sivumelane kuba sikule relationship sobabini, it happens that ke ngoku into yoba mhlawumbi siba nalo fight sinayo, what is your action okanye ureacta njani kwiimeko ezinjalo? Xa ndinomsindo ndiye ndithanda uba loo nto mhlawumbi besithetha ngayo okanye sicaphukisayo siyimise, yabo sithethe ngayo ngelinye ixesha. Ungumntu okwazi ukuyikhuphela ingxaki yakho okanye mhlawumbi ungumntu that you wait ngexesha elithile okanye xa ungavi kamnandi you quickly to address the problem okanye ithini okanye mhlawumbi funeka ndi-assume ndikucingele into yoba unjani intliziyo yakho? Ndingumntu ofocuse kakhulu kumaphupha wakhe, yabo, so andifuni into ezandiphazamisa. Are you able to address ingxaki okanye mhlawumbi bendisaya apho ba ndiye xa kukho into endiphazamisayo ndithanda uyithetha because ndingumntu ojongane namaphupha amakhulu mna, yabo tsho mama. Okay. Yeah, andifuni ke ngoku izinto ezizawundenza ndibe yabo ngaske ndihlale ndisemoyeni orayithi ndileqa la maphupha wam, yabo. So, udala ukhangela amantombazana for sure. Before you even come to this blind date, you had a picture of a woman that you are looking for apha kuwe engqondweni. Like khandizobele nje mhlawumbe ngaba kanti andiyo le mbewu utyala ngayo. Okay. Ufuna umuntu onjani, like color wise, body structure wise, yonke nje lanto, just tell me. Intombazana ngaske imile kakuhle kokuqala tsho mama. Okay. Yeah. Ndingumntu ozithandayo ke ne-yellow bone. Xola uba uyiyo. Yo. Xola uba uyiyo. Ayadiyongo. Yeah, ndiyazithanda i-yellow bone kodwa ke umntu omhle andimchasanga. But I think I do get a preference yakho because utheni uyacula u-DJ. Ku-DJ. So, yes. I think niyayithanda la oba nibe nala pesa lapha eceleni kwenu for the reputation. Ezofaneleka. But kodwa ngaphandle kaloo nto kum ufuna nabantwana ba-cute, yabo. Wow. Speaking of abantwana, ndikubuzanga uba banangaphi abantwana bakho? Okay, owokuqala una-6. Owokuqala? Yeah. Owesibini? Owesibini una-2. There's a possibility that you can still go back to umama womntanakho. It's still early. Uhlukane naye nini? Sihlukane andithandi into zam. Nohlukene okanye nikwi-pause okanye mhlawumbi kwenzeka ntoni? Because kaloku i-relationship lena isentsha. If ever uthi umntana wakho wokugqibela una 2 years, meaning ubusowukhona during the process, mhlawumbi nimane nihamba nibonana, uyayibo? Sihlukane phambi koba umntana bekhona. Okay. Yeah. I don't want to ask the reason, but if it happens ke ngoku mna undenze ndifole pregnant, awuzunshi? Andingomntu njalo oshiya. But wakwazi ushiya before? Kaloku xa into singakhange siyichophele siyiplane ivele yenzeke ngendlela yenzeke ngayo. Okay. Ziyenzeka into ezinjalo, yabo. Okay. Ndiyafuna ukuva. Ndiyafuna ndivana, okay. Ukuthi mhlawumbe ndiphakame. Phakama tsho. Before ngizwe nditsho into yobana uyile mbewu utyala ngayo. Can I just? Ya ungaphakama tsho mama. Nami ndiphakame. Ufuna uqala ndikuve kwi-height kuqala. Okay. Yes, you can just take it off. You can just take it off. Okay. Oh no, you're crying dash. No, I understand. No, it's fine. Oh, I'm done. I think I'm stop done. it. Ngawi.
So what is your say, think? You are not that tall, but Okay. it's fine. At least by heels. Noko. Sizolingana. Okay. Ayimindeli loo nto. No, I don't mind. Awes. Nam ndiyithandile lo ngayo indlela othetha ngayo. Okay. Yabo izinto umuntu onguye ndiyakholiseka yabo because njengoba ndibandakanyile uba inhliziyo yami iyophuka kakhulu so ngaske ndifumane umuntu onenkathalo andibonakala ngathi ngumuntu onenkathalo Ndibonakala ngathi uvakala ngathi ngumuntu onenkathalo. Okay. No, I'm very simple. Okay. Very simple. Le nto ivayo ngoku mhlawumbi yile uzophela uyibona andinguyanga onye umuntu ozophinda umbone ngaphandle kaloku. Okay, sure. Yes. Yeah. So I hope that xa ndikhulula le blind. Sure. But I'm crossing fingers. Ne. Nam kanti ndingomntu othanda izinto ezi too much. Yes. Yeah. And one more thing, because I uthe mos uya ngu DJ. I don't mind that ube ngu DJ, but I'm not out there. At times you will want into bana uhambe uyo DJ. I won't be able to accompany you. Okay. So I won't be able to accompany you usiya shows. Yeah. So you can go alone. I do not mind. But that is not my sense. Not that I know. Mhlawumbi ndibuya ngo-6 ekuseni. It's gonna be a challenge, but that is your hustle. Yeah. I cannot change umsebenzi wakho because of ndifuna kulungele. Maybe you can talk about it. Okay. Yabo. Yeah. Mhlawumbe as ixesha lihamba so ubona icebo. As long as I understand and also wena uzobe ufake I-trust kum, then andibona ingxaki kuloo nto. Siyavana. Taney. So are you can ready na for ukhulula. Uright ngondibuza questions because after ndikhulile azophinda. Oh okay. Omnye umbuzo nawo uba unangaphi? Ndina 27. Okay, I know. I'm 27. Very important question we didn't ask even koqaleni leyo. Nangaphona? Mna na 29. Oh, at least. Yeah. At least you are older than me. Mhlambe ndifuna unishiye noba nge-5 years or so. But ke no, it's fine. Uthena ufuna umuntu omdala? No, not that ndifuna umuntu omdala, but uyabona thina abantu abangamantombazana, amantombazana matured earlier than abafana. And ngokwe uba ungabeka umuntu kwi-age yam nomnye apha sibe kwi-age so babini, they will be a difference abangathi ndim omdala when it comes to amajita uyabo. But it's nothing 27 to 29, we can work around it. Yeah, plus nakumi grand 27 because andifuni umuntu omncinci gqithi ozobe ndihlupha ndisokolisa yabo engayazi into ayifunayo. Okay. Ngum-90s mhlawumbe uzothi hayi ndifuna ama-2000. You ama-2K. Ayi-VTs inhliziyo. Awezwa njalo ama-2K aqoqoshe fast. But what's more important is to have someone on goals. Yeah, for that sure. Is goal orientated and plan ahead the future with. Yeah. Yes. Yeah, enjoy. I think I'm done. Ready that ndingakubona. Okay. Tani? Yeah. Siyazikhulula noba. Oh no. Dikhulula. Okay. Sicimele. Dicimele. Oh God, I'm just driving. So, okay. 5, 4, 3, 2, 1, open. This one you're hoping for. For sure. This one you're hoping for.
come on. So, Glenda Ibonayo, what were you expecting? Umhle. Okay, Yeah. Cute. okay. Yeah. Daytana and Out of 10, unika bani? ingxaki zaba ngathi ngoku ngiyakubasela yabo. No, senjona kulen we expectile for what we expected kanye mhlambe the imagination that we had in mind. So, Mina ndikunika u-10. rating. Oh, okay. Yeah. You have a good voice. Inkosi ndabulela. Cha ibingathi yoyika at first. Kaloku bengingakuboni yabo. Ngoku ndiyakubona. Wena unika bani? 8, 9. 8, 9. Noko ndikufutshane. No, not a bad score. Not a bad score. So I'm happy to see you possibly that Zoma ndiyeqonce. For sure. Singayajikela King. Sendibona noyolala eqonce. Ndingayivula. Taney, masigqibe ndifuna eqonce manje. Ndiyafuneka ekhayeni. Otherwise, it's good to see you, Putwam. I was worried nqondo bana mhlambi I wonder this guy didn't get that banana yo before. Ndingazi blind date kanti mntwana nomuntu endimaziyo Sure. iyobambi kakhulu uba bi-ex yami entona. So I'm very well honored that andikwazi and yeah. You seem to be a good person. Yeah, ngumuntu ozilungeleyo ozipholeleyo. Yeah. So now it's fine. Sabakhulisa wethu abantwana bakho. Ne, nami ndiyavuya ndidibene nawe. Ifoni yam brazi number kaloku. So funa inamba. Nasile kaloku eqonce. Nah, it's fine. Rapa kaloku funeka siqale sigqithe eqonce mkhulu. Apha ngifuna abantu abefensele niyafense. You can do it. Before that, mfana, uromantic qala. Kaloku uzondifundisa ndingazazi izinto yabo. Ngumuntu noko onentloko ethambileyo. Okay. Yakhawuleza ufunda. Yeah. Nah, it's fine. I like to be taken care of. Ndiyathanda ukukhathalelwa. Ndiyathanda ukuhoywa. Ndiyathanda attention. So, yeah. I'm happy to see you. I'm happy to meet you. Hopefully. We will do it again. Hey brazi. Hayi sanuncama saphinda sibuye. Yeah, thank you, Putwam. You are not yet